Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, peb los saib tus me es heev tshaj plaws tus nraub nraub nyuj seb, peb los saib seb nws zoo li cas na, ces peb sib koom saib ua ke. Tus no ntag na, tus hnub ib nrau nyuj los lom zem. Peb saib tus kub mas haib mus no tos nws tawm mus nrau nyuj, tib pam thawj tuaj mus thiab. Tus kub mas haib tiag, nkaus li cuag li nws rov qab tuaj neb tub saum toj los li, heev tas siab li. Me dub, tus no ces 2 xyoos kiag, 2 xyoos me es kiag tus no. Leej twg nyiam coj mus siv thiab mus lag luam los nug tau tus no, ho nyiam coj mus sib nrau los nug tau tus no, coj mus nrau nyuj na. Tus no twb luag laib haus ob los npias hnub ib, tab sis mas lawv tsis kam tso. Ob rab kub ces heev tiag tiag. Sab tsaj sab paus thiab cov nyuj, heev tas siab. Tus tshis no, tshuav me es tshis. Leej twg cov tseem ua neeb sub, xum cai no nug tau, yuav tau. Me es ntswj kub ntswj peb ntxees li tus no ntag na. Me es ces pom tus no thiaj li os kub ntswj tau haib tshaj plaws. Tus nyiam ces nug kuv, kuv mam pab tim toj neb.